Kong-oi alun kachepate pen Karbi Anglong Mohila Samiti Sertalin katalon kapangcheng. Karbi Anglong along ke Christian anim kirim arat Easter Sunday katalon. West Karbi Anglong along mobile handset kangbop, sirkep angdeng kecharli ariso areng keso. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong District Mohila Samiti arta ningkan 50 kepleng aningkan along pachetongdunsi Jangmi isi arni pen Sertalin karcho anghap ingpupon tanglo. Bong-oi alun kelun kachepate pensi Karbi Anglong District Mohila Samiti Sertalin katalon kechengsi amo Jangmi isi arni pen pangchengpon tanglo. Chumchum harhar angbong pen Karbi Anglong District Mohila Samiti ningkan 50 kepleng aningkan amo kebiji aphan kechengsi arni bong-oi alun lapen bi anam kelun kachepate pado. Sertalin aningkan apharman dihanam kachepate, osomar angbong arjan kihi kachepate, karju kethak mate quiz competition haihui ta kepadoji pusi Karbi Anglong District Mohila Samiti akongchunbang Jyotimai Beypi KAT News aphan than pachini. সোণালী জয়ন্তী আৰম্ভণিৰ যিটো কাৰ্যসূচী, প্ৰতিযোগিতা পাতিছোঁ আজি মহিলা আৰু শিশুৰ ওপৰত বিশেষকৈ আমি হেৰি কৰিছোঁ। গতিকে আজি প্ৰথম কাৰ্বি অনুষ্ঠানেৰে আৰম্ভ কৰা নিচিনা হৈছে বঙাই আলুনৰ পৰা। নাই, বঙাই আলুনৰ যিটো প্ৰতিযোগিতা আমি ভাল দেখিছোঁ, প্ৰতিযোগী সংখ্যাও খুব হৈছে, আমি ভাল পাইছোঁ। তাৰপিছত আমি বিয়ানাম আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ এতিয়া। তাৰপিছত আমাৰ দিহানাম হ'ব অহা 5 তাৰিখে, আৰু কুইজ প্ৰতিযোগিতা আছে ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ মাজত, আৰু চিত্ৰাংকন প্ৰতিযোগিতাও হ'ব, আৰু মহিলাসকলৰ মাজতো বহুত প্ৰতিযোগিতা আছে কিছুমান। Jangmi hini lapen kethom arni Langhin along All Assam Level Rongali Bihu Utsav arong aje doji. Laso apharman Jangmi isi arni Srimanta Sankardev Sangha Selavar Ancholik Namghor along tirikam amei sengpon tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council EM Tarendra Brahma aphan meiphu, Robin Barua aphan saiklem meiphu, Sahajananda Deka aphan kongchunbang arpu pathesi tirikam amei sengponlo. Bohag mate Rongali arong along Bihu pen anparta Ritnong Chingdi, Domahi Kekan, Bisagu, Bisak haihui kachepate padoji pusi tirikam amei keseng along lamthe cheparai. Rongali Bihu apharman tirikam amei ta pherangke Robin Barua arideng pen ingpuponlo puta Langhin pen inut apherangke KAT News along birta nangpale. Karbi Anglong along ke Christian anim atum methang methang amondila ahem kangthir along Easter Sunday talondun. Jisu kethur arni mate Easter Sunday along pachetong pen Diphu rongsopi pen an hem kangthir along Arnam alun lunsi Jisu aphan ru-ar chopon. Bokajan Subdivision, Howraghat Subdivision lapen West Karbi Anglong along Easter Sunday katalon abirta KAT News along nelitum apherangke pen birta nangpale bomlang. Non malomso apor aphan dhin apharman birta mui tobonik sena. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near Essar Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phere tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. and grocery items. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhinamo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Kheroni thana angkang Thesobil arong amekar karlitang Andres Hanse asopo Albert Hanse along pen apocket arlo kethap thot Samsung amobile handset menmen ingbop phun pusi Kheroni pen nelitum apherangke Biren Enghi KAT News along birta nangpale. Mobile handset kangbop ajok ar-e akeng ke menir loklo. Mobile kangbop alam pen Kheroni rongber rongthak arat chethan hurlo. Non keso kachelangbom ariso sirkep angdengsi lo charlibom puta nelitum apherangke pen birta pachini ponthu. Lanka Life Care Medical Hall along 31 ajo kanghu lutchok pusi Lanka pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Kanghu atum pharmacy along kedo-an adawai kaphalang muchot anta kali. 25,000 sose atangka ta kuruk pon-et puta pharmacy ahemphu pherangke aphan than pachini. কালি ৰাতি মোৰ দোকানৰ পিছফালে দেৱাল ভাঙি চোৰ সোমাই আহিলে। দোকানত যোন বয় বস্তু বহুত ক্ষতি খৰচ কৰিছে, মেডিচিন বহুত লণ্ডভণ্ড কৰিলে, তাত বহুত ব্ৰেকেজো কৰিছে। মোটামুটি আমাৰ কেছত টকা বা কাউণ্টাৰত টকা ৰখা আছিলে, 25ৰ পৰা 30,000 টকামান হ'ব, এই টকাখিনিও লৈ গ'ল। আটাইতকৈ ডাঙৰ কথা হ'ল, আমি কেঞ্চাৰ ৰোগীৰ সাহায্যৰ বাবে এটা ডনেশ্যন বক্সত কিছুমান টকা কালেকশ্যন কৰিছিলোঁ, তাতো এপ্ৰক্সিমেটলি ভালে টকা হ'ব, এই টকাখিনিও লৈ গৈছে। News Time abirta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.